Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ma'asyiral hadirin, jamaah kajian tafsir Al-Qur'an rahimakumullah wa hafizakumullah. Mudah-mudahan kita selalu diberikan taufik, inayah, hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita selalu diberi petunjuk, dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga selalu bisa melaksanakan ketaatan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersolawat kepada junjungan kita, panutan kita, suri tauladan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dan kita bersalam kepada Nabi, assalamu alayka ya Rasulullah. Alhamdulillah sudah sampai pada surah An-Nisa ayat 26. Ayat ini masih ada kaitannya dengan ayat-ayat sebelumnya, yaitu menjelaskan tentang hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, yuridullahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum wa yatuba 'alaikum wallahu alimun hakim. Yuridullah, Allah berkehendak, Gusti Allah ngarepaken, liyubayyina lakum, untuk memberikan penjelasan kepada kalian. Ayat yang di atas kemarin, sebelumnya ayat 25, ayat 24, ayat 23, itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan penjelasan kepada kalian. Lek Gusti Allah wis berkehendak, maka apa sikap kita? Sikap kita adalah taslim. Napa taslim niku? Nerimo, ojo ngeyel. Oh, wong wadon sing oleh dinikahi ku siapa saja, sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian siapa saja yang boleh dinikahi. Kemudian kalau nggak bisa menikahi wanita merdeka dikarenakan maharnya mahal, yo nggak apa-apa menikah dengan hamba sahaya. Tapi menikah dengan hamba sahaya itu alternatif terakhir. Kalau tidak menikah nanti akhirnya jatuh pada perzinahan, maka gak apa-apa ambek hamba sahaya. Tapi saiki ora ono ambek hamba sahaya ya. Tapi kan mahari murah-murah mriki. Ngoten, tadi enggak ada alasan daripada membujang nggih monggo ndolek bojo mawon ngono. Iku lek wedi terjerumus pada perzinahan. Tapi insyaallah wis tua itu ya ora lah nggih. Nah, itu semua aturan-aturan itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala, wis ojo ditentang. Wong lek wis wani nentang aturan Gusti Allah terus nggawe karepe dhewe, ya mongko tunggulah bencana akan datang.
Wonten. Ayat selanjutnya itu wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum. Allah memberikan petunjuk kepada kalian terhadap jalan-jalannya orang-orang sebelum kalian, yaitu jalannya orang-orang soleh dan para nabi. Wong lek nggawe karepe dhewe, terus karepe iku mau bertentangan ambek karepe Gusti Allah, terus ngeyel ejik menangno karepe dhewe, maka itu akan menyulitkan dirinya sendiri. Ingatkah kita dengan kaumnya Nabi Lut? Kaumnya Nabi Lut niku nggak karepe dhewe, menuruti hawa nafsunya. Wedok seneng wedok, lanang seneng lanang. Padahal lek karepe Gusti Allah kan mboten. Lanang yo golek bojo wedok, mosok lanang golek bojo lanang. Ngoten, wedok yo golek bojo lanang, ora wedok bojo wedok ngoten. Nah, lek kok ada orang ngeyel, ya tunggu saja azabnya Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Nah, beberapa tahun yang lalu ten medsos niku kan wonten. Ten Amerika Serikat niku melegalkan hubungan laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan. Bahkan itu adalah gubernur suatu daerah di Amerika. Terus dia itu ngomong, yang tidak terima dan tidak setuju dengan hubungan sejenis, maka akalnya kurang sehat. Gak kualik dah. Yo gak kualik dah ngono. Yang lucu nggih. Dalam Amerika sudah banyak nggih. Kula sempat baca di Facebook niku. Oh, sampai koyo ngono rek, ya Allah. Dan jangan sampai kula kali panjenengan terus ridho dengan hal itu. Setidaknya kita nggak bisa berbuat apa-apa nggih. Ingkar dalam hati, wis ora setuju blas, ora seneng blas. Ngoten. Wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum. Dan Allah memberikan petunjuk kepada kalian sunanal ladzina min qablikum, yaitu jalannya orang-orang sebelum kalian. Jalannya para nabi, jalannya orang-orang soleh, bagaimana kisah Nabi Ibrahim, bagaimana kisah Nabi Nuh, dan nabi-nabi yang lain. Mereka taslim kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa taslim niku? Ngikuti kehendak Allah Subhanahu wa taala. Taslim niku berserah diri. Nah, berserah diri, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat Al-Qur'an, idz qala lahum rabbuhum. Idz qala lahu rabbuhum. Qala, ya napa jadi ini? Ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi Ibrahim, idz qala lahum rabbuhum qala aslamtu li rabbil alamin. Ketika dikatakan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim menjawab, aslamtu li rabbil alamin. Saya berserah diri kepada Allah pencipta alam semesta. Dan itu dibuktikan beneran oleh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punya 2 istri yang diceritakan di Al-Qur'an. Sinten istri Nabi Ibrahim? Siti Saro kali Siti Hajar. Istri pertamanya sinten? Saro. Bertempat di mana? Di Palestina. Kemudian sampai sepuh nggak punya keturunan, akhirnya diperbolehkan untuk menikahi pembantunya yang namanya Siti Hajar. Siti Hajar. Ternyata dua anak, Nabi Ismail ngono. Punya anak Nabi Ismail, akhirnya ternyata sekalipun istrinya Nabi iku lek dimadu yo rada cemburu. Wis aja dipanggono gini, panggono nang ngene nggon liya. Ngono. Akhirnya Nabi Ibrahim
ditumpakno unta. Ndak tahu tujuan, ndak tahu arah. Wis pokoke mlaku wae. Subhanallah, ternyata yo tekan Mekah. Dan waktu itu Mekah nggak koyo saniki padang pasir gak ono penduduk blas. Ndak ada napa jenenge sing manggoni padang pasir nyel niku. Ya ono mek pondasine Ka'bah. Jadi Nabi Ibrahim itu bukan pendiri Ka'bah, bukan. Sing ngetekno sinten? Malaikat. Sebab sebelum Nabi Adam pun sudah ada Ka'bah. Ketika Nabi Adam diturunkan dari langit ke bumi, langsung bergegas menuju Ka'bah untuk sholat 2 rakaat wis ono. Nah, kemudian Ka'bah itu hancur terkena banjir waktu Nabi Nuh. Kenyut kabeh karek sisa-sisa pondasi. Wonten. Lah, nerusno ceritane Nabi Ibrahim yang taslim kepada Allah, yang berserah diri kepada Allah. Akhirnya sampailah di Mekah yang dekat dengan Baitul Haram, Ka'bah. Ten mriku gak ono wit-witan. Ono situk wit-witan tok. Wit-witan situk tok sing untuk berteduh. Wis mari ngono padang pasir, gak ono banyu, gak ono panganan. Akhirnya Nabi Ibrahim eling Siti Zaro wis berbulan-bulan perjalanan untuh dari Palestina ngene Mekah. Ya berbulan-bulan. Goro-goro dikongkon ngalih aja dipanggono kene sekalipun istri Nabi nggih. Kaya ngono. Nah, istri wong biasa kaya apa iki? Cara wong gini ana sing rela ta. Akhir jane enak sih anake ndibuk luru gitu. Wis kata terusno wis. Akhirnya Nabi Ibrahim ditinggal Siti Hajar itu, diceluk diparani. Nabi Ibrahim sampai ninggal nang kula niki kendak sampean sendiri atau perintah Gusti Allah? Nek perintah Gusti Allah kula taslim, kula berserah diri, kula berkersa wis. Nah, saya tawakal. Iya, iki perintah Gusti Allah. Akhirnya nggih kula trimo. Punya bayi seorang Nabi Ismail waktu kecil, isik nyusu. Isik berarti kan di bawah 2 tahun nggih. Di bawah umur 2 tahun didele nang kene. Ini ku wau, gini padang pasir, lemei terus dihajar kentean banyu ceritanya. Ini sudah ditinggal Nabi Ibrahim. Siti Hajar kentean bekal, kentean ngombe. Melayu rono. Ternyata itu dari Sofa ke Marwah. Sing sekarang disyariatkan dan syariatkan Nabi tadi sa'i. Subhanallah, waktu itu wis pegel. Sayyidah Siti Hajar ndonga Gusti Allah. Ternyata Nabi Ibrahim di tengah perjalanan ke Palestina itu juga krasa ndonga, ya Allah, bojoku Hajar ambek Ismail bayi tak tinggal upaya kita kentek panganan, gak kentek ngombe. Ndonga. Sing Nabi Ibrahim ndonga, sing Siti Hajar ndonga. Wa inna rabbana inni askuntu napa terus kula lali ayate, saya tinggalkan min dzurriyyati ngoten nggih, saya tinggalkan anak keturunan saya di situ di lembah yang tidak ada kehidupan. Nah ngoten, jangan cukupi ya. Subhanallah, Nabi Ismail sikile mancal-mancal ngene terus jebul banyu sing jenenge Zam-Zam. Kenapa kok dinamakan Zam-Zam? Siti Hajar waktu itu, waktu air jebul niki dalam pikirane alhamdulillah seneng sehingga wadah banyu iku dikumpulno liwat tangane ngene. Ya diombe ya dicipno ngene terus ngomong Zam-Zam. Zam-Zam itu maknane ayo ngumpul lo. Tak kumpul nih. Nah, kumpul mana Zam-Zam ini terkumpul. Nah, sehingga air itu dinamakan Zam-Zam. Subhanallah, sampai sekarang ya ora asat, ya ora kentekan, itu wong sak unuke. Nah,
Makanya salah satu air termulia itu adalah ma'u Zamzam, air Zamzam. Kenapa? Di antaranya hatinya Rasulullah itu dicuci dengan air Zamzam. Terus para ulama, seandainya air termulia yang ada di jagat raya itu Telaga Kausar, niscaya hatinya Rasulullah waktu dicuci pakai air Telaga Kausar. Tapi kenapa kok dicuci dengan Zamzam? Itu menandakan bahwa Zamzam itu air termulia mengalahkan air Kausar. Wonten terus sih. Makanya sunnah waktu minum air Zamzam iku diniatkan. Nanti sama saged tungoni. Tungoni niku sunnahe ngombe lek selain Zamzam niku duduk dengan tangan kanan. Tetapi kalau Zamzam sunnahnya berdiri. Berdiri dan dongo. Allahumma inni hadza ma'u Zamzam kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'u Zamzam lima syuriba lahu, terus dongo hajati. Ngoten. Jadi beruntung sekali orang-orang di Mekah, termasuk kakek guru kita, Buya Said Muhammad itu kecil dari bayi sampai tua itu minum Zamzam, tidak ngombe lek gak Zamzam. Jadi darah beliau sudah mengalir Zamzam. Lungo atau luar kota, luar negeri itu sangu Zamzam kanggo ngombe. Moh ngombe sak liyane Zamzam, dan setiap ngombe Zamzam berdoa. Masya Allah, maka berkah darahnya adalah aliran air Zamzam. Dah menjelaskan tentang taslimnya Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim berserah diri dikongkon sampai Gusti Allah marani Siti Saroh meninggalkan Hajar. Masya Allah, teko dah cara meninggal. Dan Siti Hajar sendiri ditinggal Nabi Ibrahim sendirian dengan putrinya padang pasir, karena kehidupan loh. Kalau ini perintah Allah, wahai Nabi Ibrahim, saya mau. Iya, ini perintah Gusti Allah. Masya Allah. Jenengan kira-kira wanita duduk padang pasir ini sawah wedi. Ini padang pasir, ya Allah. Gurung maneh setelah punya anak dengan Sayyidah Saroh, dari Hajar punya anak Ismail, punya dari Saroh Ishak. Terus Ismail tumbuh besar wis dadi saka cilik, di atasnya balik wis kena dikongkon ngewangi, ternyata ono perintah beleh. Ayo lek gak taslim nang Gusti Allah, gak berserah diri ya apa? Di Nabi pun gak tahu apa yang nanti akan terjadi, gak tahu. Padha menungsane Nabi sebut itu. Satu, tapi punya imanan yubasyiru qalban. Keimanannya kuat yang bisa menghibur dirinya, mengalahkan nafsu nih, mengalahkan keinginan hawa nafsu. Nek kita imane titik sehingga nafsu ini menang. Nah, itu bedane. Ngoten nggih. Jadi wong sing taslim berserah diri kepada Allah, nuruti karepe Gusti Allah tinimbang karepe dhewe, iku mesti wong sing selamat. Nah, wong selamat ya diangkat derajat mbek Gusti Allah. Wa yatuba alaikum. Dan Allah berkehendak agar Allah itu bisa menerima tobat kalian. Nerima tobat, tapi tobat sing model kaya apa sing diterima mbek Gusti Allah niku. Tobat niku napa? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim niku wis diarani tobat. Dereng istighfar niku dereng tobat. Sebab tobat niku ana syarat telu. Nah, jeneng pirengaken Bu. Tobat niku syarate telu. Lek hubungane langsung ambek Gusti Allah iku syarate telu, tapi lek hubungane ambek padha menungsane tambah situ syarate papat. Nah, nang kitab Riyadhus Shalihin ngoten. Setunggal syarat tobat nang Gusti Allah iku ayyuqli'a 'anil maksiyah, yaitu kudu ngelereni kemaksiatan sing dilakoni. Lek ahli ghibah, nggih aja sampai majelis taklim dadi majelis ghibah. Aja dirusak ambek ghibah, ngerasan-ngerasani iku ngerusak. Lek wong ku ahli ghibah ya kudu mandek teko ghibahe. Nah,
Wong niku lek misale peminum khamr nggih kudu mandek to kok minum khamre. Aku gak iso mandek lek cek kumpul koncoku. Ya carane wis gak usah komunikasi ambek koncone. Ah ngoten. Ngoten. Terus nomor kali nggih niku kudu duwe rasa ayandima ala fi'liha. Penyesalan atas kemaksiatan yang sudah dikerjakan. Nyesal. Jenengan nanti menyesal dengan kemaksiatan yang pernah dikerjakan. Nah niku salah satu syarat. Nek gak ono penyesalan durung jenenge taubat durung. Terus nomor 3 syarat inggih menika ayandima alla yauda ala fi'liha abadan. Yaiku berazam kuat, berkeinginan kuat untuk tidak pernah mengulang kembali maksiat yang sudah dikerjakan selamanya. Jadi ono keinginan itu. Jadi syaratnya telu gitu. Maksiat sing hubungan dengan Gusti Allah napa ngelereni maksiate. Nomor kali penyesalan. Nomor 3 berkeinginan kuat untuk tidak mengulang kembali. Nah, jadi istighfar tok mboten cukup niku duduk jenenge taubat nanti ku permohonan ampun kepada Allah tapi durung dijenengno taubat. Tapi lek hubungannya mbek padha menungsane tambah situk syaratnya. Napa? Membersihkan dirinya dari hak orang yang dimaksiati. Lek katutan, tidak cukup minta maaf tok. Lek katutan barang kita pernah bujuki wong, ngemplang wong sehingga dunyane utawa barange katut nang kita. Ya kita kudu balekno. Ah, balekno. Ya paling tidak njuk ikhlase, wis aku gak iso balekno, ya wis tak sepuro gak apa-apa. Ya aman. Nah. Terus ya apa lek iku mang tirupa tuduhan, fitnah misalnya. Kita pernah memfitnah seseorang. Dan kenapa sih fitnah itu? Tuduhan sing gak bener. Kita pernah menuduh seseorang, oh itu tahu zina Mbak Iko. Nah, ternyata wong gak zina, ngono. Mek pacaran tok misale ngono nggih. Itu kan gak zina, itu tuduhan. Wah, harus njaluk halali, meminta halalnya dan syarat yang diberikan kepada orang itu. Misalnya, yo balekno jenengku apikno. Ya aku kudu ngomongi, dumno sepurane iku aku nuduh zina gak, ya, ternyata gak zina. Berat nggih. Berat niki. Jadi ojo gampang-gampang nuduh zina. Nah, ngoten nek gak karo dhewe. Padahal jari Rasulullah ya napa? 4 saksi. Jadi nang ngene kemarin bab zina kan ngoten, kudu ana petang saksi. Dadi lek wong goncengan, pacaran, gendaan ojo dituduh zina. Ngoten. Pun. Dalam iya, misale kono CCTV, nah, kaya artis Sofian yang film lah, itu kan sampai kabeh wong ro lah, itu baru gak fitnah. Makanya artinya apa? Saking sulitnya, ojo sampai ngelok nuduh wong zina, ngoten lho. Lek kita ngomong nuduh wong zina kudu duwe bukti wong papat, nah ngoten. Saking angeli. Wallahu alimun hakim, dan Allah itu maha alim, maha mengetahui kemampuan kita. Hakim juga maha bijaksana. Saking bijaksana Gusti Allah sampai gawe hukum iku gampang datang umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua hukum, semua syariat yang diturunkan Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini gampang kena dilakoni. Jadi ora angel. Loh, kok ana wong ora salat subuh jarene kok gak iso nglakoni? Itu bukan karena syariatnya yang sulit, tapi sing bermasalah sinten? Wonge. Ngoten nggih. Kok ana wong gak iso zakat, sakjane ngono gak. Oh wong mek 2,5 iki lak piro sih? 1 juta iki mek meton 20.000 gitu. Kan mboten abot. Gampang mudah, tetapi kok ana wong ngomong aku gak iso nglakoni. Ini sing bermasalah duduk syariate. Dadi sampean goleki.
Jangan tinggali semua syariat yang Allah bebankan kepada umat Nabi Muhammad itu mudah dan ringan, bisa dikerjakan oleh siapapun. Wallahu yuridu an yatuba 'alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una syahawati an tamilu mailan 'azima. Wallahu lan hali Gusti Allah iku yuridu ngarepake sapa Allah ayatuba ing arep yen to tobat sapa wong alaike ya ayatuba ing arep yen to nrimo tobat sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. Allah itu sebenarnya sangat berkehendak sekali untuk menerima taubat kalian. Jadi Gusti Allah berharap menungso umat Kanjeng Nabi ki tobat nang Gusti Allah. Terus lek wis tobat Gusti Allah pasti nerimo tobaté umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya di dalam kitab Khosais itu jelaskan bahwa Gusti Allah lek ana umat Kanjeng Nabi iku tobat iku senenge ngalah-ngalahno seorang ibu yang habis kehilangan anaknya. Ana seorang ibu duwe bayi kok hilang sampai beberapa hari. Iki susah toh. Terus ketemu lah seweneng lah Gusti Allah niki senenge ngalah-ngalahno senenge ibu sing tas nemokno anake. Lek ten ngene Riyadhus Shalihin niku ana wong numpak kendaraan rohilah kendaraan. Terus nang padang pasir. Ternyata kendaraan niku mau ngamuk sehingga wong iku rutuh tiba terus ditinggal sampai kendaraane. Sedangkan makanan, minuman iku di atas kendaraane. Ditinggal, tinggal melayu sampai kendaraane. Toleh akhirnya berhari-hari sampai keleson sampai ape mati. Ternyata moro-moro rohilai kendaraane teko nang ngarepe dhewe wis gak sadar terus tangi lho iki kendaraanku. Lah seneng sih. Ape mati soalnya seneng langsung dicekel taline dijukuk panganane si utuh kabeh dumbe terus marung saking senenge jare Kanjeng Nabi saking senenge ngomong ana rabbuka wa anta abdi. Kualik sampai ngomongi Gusti panjenengan niku kula pangeran sampean. Saking senenge sampai omongane keliru. Lho, senenge wong iku nemokno kendaraan beserta dengan makanan nggih. Niki Gusti Allah luwih seneng ndelok kawulane umat Kanjeng Nabi sing taubat. Nah, ngoten. Wa yuridul ladzina yattabi'una syahawati an tamilu mailan 'azima. Dan orang-orang yang mengikuti syahwat, orang-orang yang mengikuti hawa nafsu, ahli maksiat, mereka menginginkan antamilu mailan 'azima, supaya kalian itu berpaling sejauh-jauhnya terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Wong ahli maksiat itu ternyata yo gak meneng ae, mereka juga cari konco, golek bolo. Sama dengan pejuang agama, padha golek koncoe. Lah, hak dan batil, ahli hak dan ahli batil iku padha-padha berjuangnya. Ngoten. Sebab kula kali panjenengan kok golek konco, nggih. Ana wong gak salat, dikonco, diuri salat terus salat. Maka kita mendapatkan salatnya orang itu. Orang itu salat pahalai otomatis dia salat bisa karena kita. Setiap dia salat pasti mentransfer ganjaran dan kita. Kita mengajari wong gak iso maca Quran, akhirnya iso maca Quran. Dan kita yang mengajari. Wong niku maca Quran, meneng-meneng kita turu, wong niku maca Quran, mentransfer, kan ngoten nggih. Nah, makanya orang ahli hak pasti golek bolo. Karena apa? Keutamaan luar biasa. Demikian halnya dengan ahli maksiat. Ternyata ahli maksiat itu wong sing nuruti hawa nafsu, wong sing nuruti setan yo gak meneng. Niki yo golek konco. Mereka berharap kita ini menjauh, berpaling sejauh-jauhnya terhadap ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala.
yuridullahu an yukhaffifa ankum. Allah Subhanahu wa taala berkehendak ayu khaffifa ankum, untuk memberikan keringanan kepada kalian. Jadi syariat yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad itu sudah ditakhfif, itu sudah diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenengan salat gak iso ngadeg kok loro, diringanno iso lungguh. Gak iso lungguh, iso turu, yo dikongkon salat ambek turu. Itu keringanan luar biasa. Gak iso turu ambek obat takbir ngene ambek isyarah ketap kedip ngoten. Masya Allah. Jadi semua panjenengan lihat syariat di dalam Islam itu pasti ada keringanannya. Nah, ini Allah berkehendak untuk meringankan kalian. Wa khuliqal insanu dha'ifa, dan Allah dan manusia itu diciptakan oleh Allah dha'ifa, dalam keadaan yang lemah. Maksudnya lemah niku nopo? Maksudnya lemah niku gampang kegodho. Gampang kegodho nafsune, yo gampang kegodho setan. Kenapa seperti itu? Ya dikarenakan kurang beramal soleh. Wong niku lek kathah amal soleh sehingga dipun paringi keimanan kalian Allah Subhanahu wa taala, sing imane niku saged yubasyiru qalban, yang bisa menghibur dirinya. Nah, ini sing perlu kita amalkan. Perbanyaklah amal soleh, maka kita diberi keimanan yang kuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lek amal soleh didik, ya keimanan ini didik. Lek iman didik, gampang kegodho, sehingga didhawuhaken nabi Allah, khuliqal insanu dha'ifa, lemah sekali. Lek ketok donya iku mripate biru, mripate ijo. Nggih. Jadi gak peduli wong sing serbane kandel, gak peduli wong sing kopiah putih, gak peduli wong sing topian utawa gak topian. Niki lek disogok, lek ketok sogokan nggih. Misale barang sing maksiat, ayo tak kai dhuwit 1 juta. 1 juta didik. Tak kai 10 juta. 10 juta. Gak wis mo. Kayak 50 juta, kayak tambah terus ya akhirnya katut wong dunya niku manis ya, ngoten nggih. Mangkane menungso iku diciptakan dalam keadaan dhaif, lemah, gampang kegodho. Ngoten. Dikei diparani wong wedok biasa-biasa gak ayu, moh paling sing wayu akhirnya iki menungso niki. Tapi saged menungso itu dijogo kalian Allah Subhanahu wa taala gara-gara amal soleh sing diterima kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih ngoten. Mugi-mugi dadi tambahan ilmu sing manfaat. Amin ya rabbal alamin. Shadaqallahul azim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Kalamun qadimul la yumallu sama astaghfi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi inda jali wa hayrati fa ya rabbi matti'ani bisirri hurufihi wa nawwir bi sam'i wa qalbi wa muqalati wahab li bi fathan wa ilman wa hikmatan wa anis bihi ya rabbi fil qabri wahsyati wa salli wa sallim kulla yawmin wa laylatin ala man birrahmanu yaqbalu taubati wa alin
ذنبي وزلتي ربنا تقبل منه بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.